Wallahi, ngarihulavyao. Bo Othman Ghazali, raisi wahe Komori wa gozi la mvu, kuna uresa vote harumwa entsi inu, he namna wazifikiriao wewe. Wallahi, kuna uziresa. Karina uhupve nafasi ra upvayo harumwa ze assises. Karina uhupve nafasi ra upvayo harumwa référendum. Karina uhupve nafasi ra upvayo harumwa monologue. Karina uhupve nafasi ra upvayo harumwa ze vote zahe législatives. Karina uhupva. Zila ramba fanya karikuhudja. Zinu ngarihwambia kakuna ufanya. Tsi nde heli iyo. Ngarudjo uhonesa kaya ridzihi uhara rimreme masadaka. Ye bunduki yahaho bo Yusufa Djihadi ritoreya. Ye prison yahaho ritoreya. Ngarudjo ndjila na zibani yapvo voti katsi. Ngamtsandzani waziya watsidje, wadjo handza wandziye wandjiye, ngaridjo remana sha karina uka pvanu, haka mtrume amba udjo ona munkari na uziye. Izo voti za munkari, na mdru na uziye ho ulime, ya uziye ho mhono, ya uziye ho eroho. Eroho iyo nde mafenya. Si karitsi mafenya, ngaridjo uziya he ulime, ruziye he mhono. Kapvatsi voti 2024. Ya opposition djana warongoa mtsangadjo ya Dimani ya ukana, kwapvana uka voti 2024, nao wavize mhuu wahe daula ne chef de l'état-major ya ukana, ngwa upviro wafanye fasi ndawo nao. Yenyi sirikali. Pvala uparwa na opposition ya parwa amba kaka pvatsuka voti. Lelo ntsi ya dalili djimbo ilo. Ha? Leo utsadise namna iyo. Ngoso mramba kapvana uka. Iyo tsi ndrongo za handani, mimi ngamzidjuwa ndo, mimi opposant mhuu wakati mwinji. Iyo tsi kitu kakazwa handani. Montsi, mbili, ngapvo zamba za kandzilo. Ne mwanama, mwanashe wangu, Ustadh Yusuf Madi. Mana mimi mkazi, msaidiye ili mvumbulwa iyo mkazi. Donc ngamina famille. Halafu amwe famille yahangu, ngapvo mdzima yalola mwana mshwa. Na ye ndaye, ngapvo mdru ahime hula nihime hunu riwani, izo ndizo linda kufunga. Mwandzo nera wani, yani guerre civile, omdjini. Nena wane ne mwanama. Tsikafikiri uka ngodjo namba uka ntsi wane. Ukabala tsidofikiri uka wewe nde ulo no mdji. Mwanama Yusufa, tsikafikiri uka nde ulo no mdji wa ukazi. Sha ngwa wole nera wane. Abo ula mdji bala ngora hadayo. Au ngu hadayo wananyi hoyi. Uka ngwa wenuo na au kusino. Uka kizo djokiri, uka ngwa wenuo. Wabukana nera wane. Yo kizo djokiri. Na hazamba, hazamba tsishiya.